na min kong liansak ding a ci. Tua min i cih pen, min a kizak de, aw tua zukham den pa ia cihte pawl pen a lian hi lo ahi ve. Tua kuta laiza khawngah, lamgei khawngah khutdong ena tutu pen ia cihte pawl hi lo ahi ve. Aw tua na cih pa uh, mi genthei teng khawng a huh kawikawi pa ia. Haksatna tuak peuhpeuh pen tavuan a la la pahpah pa ia. Kuamah deidan lo a mi gentheite a huh nuam pa ia cihte pawl pen min thupi ahi ve. Tua pen kua bekin hong pia thei hiam cih leh Topa bekin hong pia thei ahi ve. Ei hanciam tawh kingah lo ahi ve. Tu zong hiah kong pai zawh online ah, sia aw, ko lamah zong kuamah huhna hong pia hong pai om lo hi. Ko lam zong hong phawk lo na hi uh hiam? Ko lamah zong hong pai un ci. Hiah kong tun zawh kei pen man le a mom lai sa uh ahi ve. Innkuanpihte kiang tua takah na na pai vo ci ka hi ve. Mite nah huhna a lunggulhte nah hong kawn tek ta hi ve. Amen. Hihte tawh kizom lehang antang hong pai ding. Ci sathau hong pai ding. Antang tuibuk hi lo maw, antang ci sathau. Halleluiah. Antang tuibukte kiphiat ta. Kawlten sisa ngapih cin zawng mahmah in buk nukham ta leh sisa ngapih mah ne. Ei Zomite antang tuibuk ci hau mahmah in tek ta in tha thum tha leh a nek hihte tuibuk muam hi lian mawk in. Meh zong a gina kul kei, tuibuk mahmah muam peuh leng hi mawk in. Tua a tua teng hong tam luat tun bel tawmtawm. Mali khawng, Singapore khawng, Thai khawng cih bang gam nih gam thumna thei ta. I ciangah i mel teng kilamdang in. Tua mah bang peuhmah pen mi Zomi a ut lo, en zong i muh peuh hoihsak le Sente bang a ci pong hi. A bang hiam cih leh i tuibuk khin hong susia hi ve mel teng. I konpawng, i khaini, i za teng, i zute maw, tua teng in a hong susia hi ve.